Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Mommamedi yo motle lenaneo lena ke la makgulong a matala. Ha ko dumedise sontaheng sena, ha ko dumedise tsatsing lena la hao la tswalo. Ke bele ko dumedise wena motho e motle ya tswang hona jwale ho ya tlung ya kokelo tsamaya hantle. Mobabi wa hao o hantle, ha se hantle o tlo o rapele. Modimo phamise letsoho ke o dumedise wena ya neng a boloka maoba, ya neng a boloka maobane, ya tlang ho boloka bophelo ke ntwa, bophelo ke ntwa, bophelo ke ntwa. Lefu ke karolo ya bophelo, me bophelo ke karolo ya lefu. E le 11 metsotso hantle ka morao hora ya borobonga. Ke kopane le wena hle ngwaneso ya leng leetong. Hlompha melao ya tsela. Wa bona hona mona mo fetang teng, hona le batho ba 10 ba ileng ba hlokahalla tseleng ena. Tsamaya hantle, ha ke batle le wena o kene palong eo. Ke kopane le wena ngwaneso ya leng mileng o itseng. Hona le motho ya hlokaetse maobane bosiu hona tseleng ena yeo tsamang ho yona. Ke a o kopa hlompha melao ya tsela. Ke bele ke kopane le wena hape. Bona jwalo ka o bona koloi tsena tsa tshwanyetso di eme moo. Mabone mana mafubedu ana ya kwana le kwana. Hona le batho ba bararo ba hlokaetse moo. Khanna hantle o tsebe o fihla moo yang. Ha ke a o lebala wena ya sa tswa fumana leseya botle bo bokalo. Ngwaneno ha holele kerekeng, ha ebe ngwana ya holelang kerekeng. O mametse makgulong a matala, tshebeletso ke Lesedi FM. Mametse lenaneo le leholo. Ena ke tshebeletso ya selemo. Metsotso e 13 ka morao hora ya borobonga. Tlohela fono eno ya hao. Ke a o bona o fonong hona jwale e tlohele. Taba o e buang eno a se yona. A se yona. Taba o buang ka yona a se yona. E tla fihla ho motho enwa yo ntsong o moseba. Hlokomela leleme leo la hao. Hlokomela leleme leo. Taba yo buang ka yona yo a se yona. E tla fihla ho monga yona. Ke a o bolella. O tla itshola. E tlohele. Tlohela le molaetsa ono o batlang ho ngola hona jwale kgaohana le ona. Hobane ha o bue nnete. Ha o bue nnete. Molaetsa ono o romellang mo o romellang teng ha se wa nnete. Ha se wa nnete. Hlokomele hore diphapang le diqabang di ske tsa tla ka wena. Hoba tsatsi le leng di tla o tshwara o le haufi le terone ya kahlolo. O tla ipona o romela molaetsa o seng ona. O tla ipona o tshwere cellphone ya hao o bua leshano. Mohla tsatsi la kahlolo. Ba re ho tla bapala dibi jwalo ka baeskopo. Di tla bapala jwalo ka baeskopo. Di tla bapala ebe ka o shebelletse televishene. O ipona o ikutlwa o bua leshano. Le motho eno muelang leshano a thotse a o mametse. Kamera ntse e sheba ka ho yena, e shebe ka ho wena. Le hodimong mohlatsatsi lane la kahlolo. Mohla trompeta e llang, e tlohele ntho e etsang hona jwale. E tlohela o qabanya. Tlohela o qabanya. Kwala molomo ono wa hao hobane ha ona ntho e betere o batlang ho bua ka yona.
o batla o bua leshano tloele e tloele o sengwena o ntumelle nanong la hao la makgulong a matala ke nke molaetsa ke o fetisetse ho ya kalletse maru ka jeno morena ko thuse ngwana ya senang borotho hore a fumane borotho o thuse motho ya lakatsang o tshasa bona borotho bona ka jeme o mo thuse o mo fe matla hore be le hona o ra ka tshasa bohobe ba hae borotho bona ba hae ka jeme o mo thuse hore be le hona o ra ka ba le botoro e ka tshasang borotho ba hae o tlo mo thuse motho enwa ntate ya lakatsang hore ka jeno a ka nwe senomaphodi mpa sena hona mo thuse hore a se nwe ka jeno o thuse ya ntseng a ipotsa dipotso hore na e tla re ha letsatsi le dikela o tla ja eng o tlo mo fe dijo a je morena o mo thuse hore a je ya ipotsang hore ka jeno motshehare wa mantsiboya o tla ja eng morena mo thuse hle khona o ja ka jeno motshehare wa mantsiboya o tlo kenele pelong ya mme kene pelong ya ntate ya fepang bana ba rona dikolong tsena moo bana ba jang hore ka jeno a nke leeto a ilo sheba hore dijo tsa bana bana di hantle na bana ba ske ba ja dijo tse senyehileng ya re hara beke ha bana ba qeta ho ja ra utlwa hore bana ba ile dipetlele ema mme wa ka ema ntate wa ka ha o fepa bana o tseba hore o fepa motho mono ha o fepe bofutsana ha o fepe hore o fepa kojwana tse mahetleng o fepa motho le ha kelello ya hao e kare ke fepa bana ba tswang malapeng a kojwana di mahetleng tseba hore ha o fepe dikobo mono o fepa motho ha o fepe kojwana tse mahetleng o fepa motho e fa ngwana eo dijo tse nepaetseng tse fresh-e e seng dijo tse seng di le haufi le ho bola tseo le wena o kekeng wa dija ema o ilo sheba hore ngwana motho o mo fepa eng hlabula lekene ho a tjhesa jwale dijo di a bola dijo tsa ngwaneo o di beha kae yo mo fepang hosane yo mo phehelang hosane dijo tsa o di beile moo ho leng jwang na o di beile moo tjhesang haholo di ka nnang tsa senyeha ha o di hlopha hosane kapa o di beile moo nepahetseng teng ke a o botsa ha o fepe kojwana tse mahetleng mono o fepa motho o ye mong le mong ya fepang ngwana dikolong tsena tse fepang bana
tseba hore o fepa motho se wa ba le kelello ya hore ke mofutsana tshwantse a je ntho e nngwe le e nngwe hlokomele le lebese leo mo fane lona hore le nepahetse le lokile o di rapelle dijo tsena o di rapelle dijo tsena e tere mohlang modimo wa hopolang rona le wena re eme ka pele o setulo sa kahlolo modimo wa rona o di rapella ke tsena empa no tseba hore di senyeile ha di a loka bana ke bana ba ile ba sepetlele momamedi dumela ke karolo ya bobedi ya bana ba motho ka tswala ngwana o be le ngwane mong hape o be le ngwana ho tloa mono ba ske ba utlwana ha ke batle ngwana ka nna ke fihla le hodimong ke re ke tlisitse meleko lefatsheng e ka phafa ka shapa theka laka ka phafa ka hobela theka lena laka le ntlotse ke rapela le ntlotse meokgo le bona letsatsi le letsatsi la ntlotse la kgetha o hloyana lona la kgetha o sutlwane la kgetha o tsomana jwalo ka dinyama tsa o ba wa kgetha monna o tsamaya go bongakana ke a hitla tsamaela ngwaneno tlotse la jellana mona le tswa thekeng le le leng ke ne ke sa tsebe hore theka le le leng le khona ho lwana le lwantshane le le theka le le leng ke ne ke sa tsebe mme hore nna ne ke sa tsebe hore popelo e le nngwe e ka kgona bopa le hloyo le lekana ne ke sa tsebe hore popelo ena ya kae e mo dutseng teng kgwedi tse robong jwalo ka butia jwalo ka ausia ke ne ke sa tsebe hore popelo ena e ka bopa sera ke ne ke sa tsebe hore le ka mathisana nna pelaka e mong motswadi hore nna ke ne ke sa tsebe hore nka bona ngwana ka hlaba e mong ka thipa a mmolaya a shwella jareteng mona ke ne ke sa tsebe utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ha ngwana ka pelo ka fetoha fela ya ba le hloyo le tiba ha kana ho madi a hao lebese leo ke neng ke lefa lona ke lebese le tswang le tsweleng mokokotlo le pepileng ko ona ona fela sefuba seo ke ileng ka le beha o sona ke sona hao le nketsetsa mohlolo wa eng William Chipper ke o bona ke na le wena ngwaneso seng hona dumela wena a kompolele o etsang o ka ba batla o fereha
mofumahadi wa buti ao ke ntho o enka ka ntho kapa monyane wa o enka ka ntho molekotong satane ya maoto a mabedi diabolosi e manaka a tsheletseng diabolosi e manaka 17 diabolosi e manaka 27 diabolosi e manaka 37 o etsang ke a bona wena innocent ke na le wena ke a bona ngwana kwekwe o sengwana dumela mo mmamedi e motle wa tswa ngwana ka keng ha ona le dintho tse o leng tsa hao e re ko bolelle pele ke tsamaya lefatsheng atametsa sealemoya seo ke tso se be pelong yaka e re ko bolelle nna ha ke a o kenya pelo e o na le yona wena ka bo wena ke wena ikgethetseng wena ko wena ikgethetseng o iketseditse kgetho ya o ba diabolosi o iketseditse kgetho o ipone ka o betere wena ka bo wena o iketseditse kgetho ya o iketsa pikoko lapeng lena wena o ipatletse mo o ipatletseng teng hore hloye ngwaneng o ipatletse marumo wa lehloyo wena ka wena ha ke a o fa marumo a lehloyo popelo ya ka ne sena marumo theka la ntata o le ne le sena marumo a lehloyo o ikgethetse o phela ha diabolosi o ikgethetse o phela ha satane wena mo tlang fumana khotso ya hao teng empa e se khotso e nepaitseng e le khotso e nkgang e bodileng ngwana ya sileng ngwana ya sileng o sile lefatsheng mona ke a o jwetsa ngwanaka monna wa ema wa iketsetsa mosadi wa ema wa iketsetsa o tlo hloya bana beno o ba hloela le dintho tseo e leng tsaka ke itshebeleditse nna hore ke be moo ke leng teng ke itshebeleditse nna ra itshebeletsa le ntatao tlo batla o hloela bana ba bangwe ba ntho tsa rona le ntatao dinyana la ntsu le ithuta o fofa man le fofe le tsamaye ha ke kgone le o tsamaya le lona hore ke ye mafung le lona ha ke kgone hore ke lo boloka ba leloko ke tsamaya le lona ke ne ke sa tsebe hore ke tla tswala lehlena le je ha ke ya ka tseba ha ke ya ka tseba a ko ipone o jwang hlenne jwalo ka leshala la terene e senyisitswe pensioneng a ko ipone o hlenne jwang hlenne jwalo ka leshala la terene e phumuditsweng e isitsweng pensioneng mo song ho betswa fela o ditaba o ngwana moshemane ya ditaba o tletse ditaba
leleme la o le sotheile jwalo ka leleme la marabe o ditaba qala o bona ntho e tjena ke sa tsebe hore ya ka popelo o tla etsa ntho e tletseng ditaba tjena jwalo ka we o ditaba ngwanaka o le moshemane o le monna se ngwanaka wa ngwanana o ditaba jwang wa tswa o ditaba ha o sa bua o ya bohla ha o sa bua o na tjwa wa bohla o bohla khoshane gore wena ha o bua fela o bohla khoshane ha o sa bua o wa bohla o bohla khoshane shit ha o sa bua o bohla difatuku tse sa hlwekiswing gore ha o bua fela e ka re ho tswa difatuku tse sa hlwekising fatuku tsena tse nkgang le zinking tse la o phumula tafole ka tsona o monko wa teng o sale le tsone la ha o le tafoleng se o etsa hore ke la ka tse lefu ngwana ka ke batle ho shwa man o etsa hore ke la ka tse lefu ke batle ho shwa ke lata moruti mahe ai maine hey Wow! maine Ntate Motaung re kena karolwaneng ya bobedi. E fela se man. Ntate Motaung nane lona le tlobela hape le thusa momamedi ho pola bekeng e fetileng. Hona le abuti ene re motshwere. A sa thabela ngwana bo ha khutlile. Na la ka ditsebe ngwana bo ha ya kapa ha ile o yetse moyela ruri. Empa modimo ke modimo ya tsebang hore na re tlo khutlaneng. Ntate Motaung abuti wa hae una sa thaba empa mo re leng teng re mona. Le tseka le lwanela le tseka le lwanela le lwanela le tla rua le tla rua ka dipelo tsena tse mpe le batlang hantle king ena e kana le sa ifumane le batlang hobane le hloyane ho etsahetse le jelana mona ke ho etsahetse hobane o so tsamaela ngwaneno dingaka ai hobane o mo rerela bobe ka lebaka le feng ho etsahetse o mo lakaletsa bo madimabe ka lebaka le feng Ntate Motaung ha ke tsebe hore na momamedi ke ntlo e feng e re keneng ho yona empa ke a dumela ka lebitso la Morena Jesu hore ho na le ntlo e re etetseng ho na le strata se re keneng ho sona ho na le motse o makgulong e keneng ho ona Ntate Motaung ho na le toropo ho na le province tse re keneng ho tsona ha ke tsebe momamedi e ka ro se ngwana hore lenaneo lena le ya mpona lenaneo lena le shebile lapa leso naneo lena mahlolo a tadimile lapeng lena ha re utlwane le bana beso re a lwana re a tseka bana beso ba ntsohela matla momamedi hore nna ke tsekiswa le dintho tseo ke di sebeleditseng ha le bona dintho tsena di le tjena ke tsekiswa tsona ntho tsena ha ke a di kopa ha ke a di utswa ha ke a nkela motho ke mohau wa modimo wa di entseng ke tsekiswa le sola modimo le dutseng hodima ka Ntate Motaung ha ona bohloko ba o lwantswa ke ngwaneno ke bohloko bo fetisisang ha ona bohloko bo tshwanang le bona bana ba motho ba tsohelanang matla bana ba motho ya batlang hore dintho tsohle di etsahalena yena ye mo Ntate Motaung o batla hore e be yena boso dintho tse ntle di hlahe ka yena di etsahaleng bophelo ha bo jwalo modimo kgetha ya mo ratang ka nako eo a e ratang modimo etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang ha hlonolofatsa ngwaneno ha kope permission ya hao Ntate Motaung ho na le mo re yang teng momamedi ha ke tsebe o re na taba yena wa e tseba na ha hlonolofatsa ngwaneno
ha fa Modimo ha ngwaneno hlonolofatsa ngwaneno. ha kope permission ya hao Ha kope tumello ya mang kapa mang. ha kope permission ya hao o mang wena ha Ntate Motau motho Ai, ke mang? Maina. Ye tla re Modimo ha batla ho hlonolofatsa ngwana Ai. hae, Modimo e ba o a kokobela ho motho a kope stempe sa hae sa hore kapa ae. Modimo ke Modimo o etsa ntho a e ratang ka nako ya e ratang. Ntate Motaung ha ke tsebe na ke mang e re tshwanetse mo bolella a ko etse kgotso hore ha Modimo a etsa ngwaneno hantle a ko tswele pele ho mo keteka mo apele matsohla ba mo dietsane hobane tlholo ya ngwaneno ke tlholo ya hao ho nyoloha ha ngwaneno ke ho nyoloha ha hao. Yes. Bitso la hae ha le tuma le wena bitso la hao le ya tuma. Ntate Motaung wa hlokahala hore bana ba motho kajeno lena ba ke ba shebane mahlong ho na le marotlo ya teng. Bekeng e fetileng re ile ra tshwara Kaine le Abele, yaba re tshwara ngwana le hlaswa le abuti wa hae. hallelujah Le kajeno re tlo phamisa ba babedi le tse kaeng a ko re bolelle manao la makgulong o re na ke eng ena eo bolaisa lesokolla. Ntate Motaung ha ne ke le sebaeng sa dipolotiki ne ke tla re ke ntho ena eo fang di-chest pain. oh yes sir Ke ntho ena e etsang fuba sa hao se be ka tsela ena. Moramaine metsotsong e leshome ka mora hora ya leshome re tla tshwara mabenkele ha ke o thibi ha ke tjho jwalo ke re Ntate Motaung. koro Ke hopole. ho baneng o bua ngwaneno hampe hakana hohle le metswalleng ya hao le o kae kore le mela hao le na le No. hey maine O mua hampe wa mo etselletsa o bua dintho tsa sa di etsang hore fela wena o hlae hantle o tla rua eng Hallelujah. o tla thola eng ka utlwa e mong a bua re ha o none ke eng ha o ntso nketsa hantle ka wena o ntso tsapa fela o ntso ba terata ke nahana o tla ko none hobane wena o batla dintho tse ntle di o etsahalle. Ntate Motaung nana o lena o senga ka jano lena le sisinya hape bathini e nngwe ke bona dikgapha di tsholoha ke bona di tsholoha di nyoloha Lesotho. Ntate Motaung ke bona di tla di tshela ke bona Freistata ke bona Ntate Motaung Kapa Botjhabela Kapa Bophirimela North West KZN Limpopo Ntate Motaung Mpumalanga ke bona dikgapha tse reng ha ngwaneso a nketsa hampe ebe ke ngwaneso a sentseng nyalo laka ebe ke ngwaneso a nsenyeleditse mosebetsi ebe ke ngwaneso a rantantseng dikgwebo tsaka ebe ke ngwaneso yeo ke tswalwa le ena ya mpatlelang batho hore ba ete ka bophelo maine ebe ke ngwaneso yeo kenyang se letswele le leng yeo kajeno lena ke fetohileng sera se seholo ho yena ho ja ona ka yena pelaka ra jarisana. Ntate Motaung mohlomong o tla e utlwa beterenyana ke kopa o nkadime motsotso ona ke eme hantle yes o tla e utlwa betere hore wa hlokahala bana beno o eme mmoho le bona ke a tseba maobane o no pata kgaitsedi ya hao mme o ntsona le bohloko hore re ntse re fokotseha amen ho ja re ne re ka ra kgona ho ema nqaile Ntate Motaung o hloka bana beno oh yes ke hloka bana beso mo mamedi mo o leng teng. hanya ai Lesedi FM ke molelo ka tapuka Ntate Motaung o na le momamedi ya lanyareng ke hloka ngwaneso ke hloka abuti wa ka ke hloka moenaka hallelujah hloka kgaitsedi ya ka amen and amen ke a mo hloka ha ke batle tjhelete ya hae ke hloka fela lerato la hae ke hloka ho bua le yena ai maine ke hloka wa arolelana ditaba tse ding le yena ntho tse ding moruti maine ha di batle batho ba bang yes ke batla ngwaneso momamedi ke manyallang ya reng ke mo hlolohetswe
ke batla ngwaneso ke a mo hloka ke a mo batla ko kena official page ya rona re tlo rapela le lona o senga ka jeno ntate Motaung ke a tseba mo mamedi o tlo kena Facebook page ya rona a ko ya tamele a konse bohloko ba hao o phetse ha bohloko ka nako e telele o sena mo kantshang pain na no lena le tlile hore bophelo ba hao bo tle bo tsebe o fumana khotso ntate Motaung hona le ba babedi ba o re yang go bona palama na le ba babedi ba o re yang go bona ke hloka ngwaneso palama hle e ka re ngwaneso a ka hlaha e ka re nka bua le oh yes e ka re ka dula fatshe ra lokisa e ka re ka ba kgomaredi ya kokotane boko se shwele le no oh e yes ka re ka tshwarana mmoho ra marema tlo wa ntsweleng empa bothata ke hore he ngwaneso wa ipona ngwaneso wa ipona ke tšhaba se hole wa ipona le khepesegele ha re hole ntate Motaung re haufinyana 132 ke kopa hore re ke re ho emisa mo 130 mamedisa re le bukeng ya kgenese hona le bana ba motho ba lwana re ba bone o kgenese ra fetela evangeling ya Luka re khutletse ho kgenese hape re khutletse bukeng ya Numere chapter 12 re qala temaneng ya pele re nka temana ya pele momamedi Miriame le Aroni ba se ba moshe bakeng sa mosadi wa Kushe a neng a monyetse ntate Motaung bana ba motho hobane o na nyetse mosadi wa Kushe Miriam le Aroni ba seba moshe ai maina monna Miriam le Aroni hallelujah ba seba ngwana bobo hai man a ke bui ka moshe fela bua ka monna ya Modimo a mo phamisitseng hore setšhaba sa Israele se tsebe ho tswa kgolehong bana babo ba mo seba le hoja moshe le sola Modimo le diutsodi ma hae mo mamedi e ne a nhlola ha e fihla mona hore bana babo ba uswa hae Miriam a butwa hae Aroni ntate Motaung ba seba ngwana bo ba seba ngwana ba bona jale ntate Motaung o tsebe Miriam le yena Aroni bana bana ke ba ntlo ya Levi bana ba seba sefahleho sa Modimo empa momamedi ke kopa re ke re bale hape e re Miriam le Aroni ba seba moshe ke manyeo bana ba ba mo sebang ke manyeo bana ba ba mo kunutang ke manyeo bana ba ha kena ba thola ke manyeo bana ba maobane ntate Motaung ba ne ba bua ka yena e re ke isa qale honyana no lena o itse hona le ntseng a romela molaetsa wa re a utlwele molaetsa hobane ha se molaetsa wa botle ke molaetsa wa bobe ntate Motaung ke adima mantswe ha o itse ema hanyane Miriam yo e leng thaba ya matla a o soka ebile le mongwe wa ba profeta bona ntate Motaung tsama maine jwala tsama seba ngwanabo tsama man seba ngwanabo ngwanabo yeo le tsona Modimo le mo sebedisang ba bone dintho tse kgolo le watle le patloa ngwanabo a le ka pele ba bone ntho tse kgolo a kena kara dintwa ntate Motaung ho setšhaba se mo tswela matlase re moshere tlajaeng a yema ngwana motona ya tshwarang thebeka le letona a bua le Modimo ntate Motaung a theola manna le hodimo bana ba bo ba mosebe utlwana ba mosebela eng mosadi ya ikgethetseng yena o batla eng ntate Motaung o ikgethetse mosadi wa Kushe Bebele re ba re a ruri Jehova o buile ka moshe fela na a ko utlwana ba se ba etsa e be personal maine go bana nyetse mosadi wa Kushe ke mo se ba batla o belaela hore e be moshe hlile o sebediswa ke Modimo hleka ha buile ka rona na ha
ntate Motaung he banna ba seba Moshe jonna a Timodimo mametse e shebe temane latela maine teman ring hey ba Jehova seba Moshe ha utlwi e patemana ena ere Jehova a utlwa ho o nna mo yetse hampe Jehova wa utlwa maine o nna mo mathele dingakeng Jehova wa bona Maine. e bua mantswe ya ntate Motaunga ha ba ntse ba mo seba Jehova a utlwa Ai, ai, ai. bona ba ne ba nahana hayo a Timodimo yena o teng ke nnete Moshe hayo pela bona empa Modimo yena o teng Bibele re Jehova a ba utlwa momamedi a ke tsebo re naebe nana o lena le fitla wena jwana le ha wena o keke wa ba utlwa o tsebe Jehova wa utlwa le ha keke wa bona ha ba ntse ba loa maraba empa o tsebe Jehova yena wa ba bona ntate Motaung kgaitsedi ya Moshe o tsekisa Moshe hore hobane nganyetse mosadi wa Kushi a maine man ya nang le lebala le le tshwananyana le sa tshwaneng le la bona hobane Moshe hela ntate Motaung maine wa tseba ntho e batla e hlopha jwale Afrika Borwa mo yo ya hore abuti yena o tla tsekiswa ke bana ba bao ba nenganyetseng eo batho a ke re pelo e ja serati a pelo e ja sera motho e mong le e mong ha bona lesheleshele la iphetlelang lo maine ka nako ba sebang Moshe o na sa ba utlwi Moshe hayo ha ba utlwi empa hona le tsebe ke tshepa Jehova tsebe ke hai ntate Motaung o be mona maine o mpadisa kae Moshe ha ba utlwi empa Jehova o ba utlwa ntate Motaung bona ba ne ba nahana ha ona motho ba utlwang ba ikunu ai maine ai man Timodimo te wa tseba kotsi e nngwe ke ena ntate Motaung ke kopa ke hate hantle mo a dantle hle ke a leka le tulo sana se ke leng ho sona ka studio sa ka ha se hana o ntshara ya dintho tse di yes re ka ba ra nahana hore re lo yes empa le hore ke rona re buileng dintho Modimo a di utlwa mme Modimo a keke a thola ngwana ha etswa hampe ntate Motaung nako tse ding bophelo ba rona bo a fetoha e ba re a lebala dintho tse re ileng ra di bua dintho tse re ileng ra di etsa bana ba bo rona tse bohloko momamedi ke kopa o bua nnete re a hlokana re le bana ba motho re a hlokana re le bana ba mme bana ba ntate re tshwanetse re emeng a ileng a ke re katela temanena ntate Motaung ha ile Moshe ne le monna e ne le monna ya Musa o fetisa motho ofe le ofe ya lefatsheng maine re ya mabenkeleng ai maine o etsang utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele bona ngwaneso molaetsa o ngolang ono o tshabeyang o mobi o a ha o bone mothiane ye o ngolang ka empa hona le ya o bonang ai maine ba nna wa ntlola jwala hona le ya o bona molaetsa o ngolang o a re etse ntate Motaung e ke batle e ba thata le ha o ka wa etsa account ya boshahedi ya Facebook o tseba o bua mahlapa ye thada hona le ya tseba hona le bile ya bonang fake account wa itseba hore ke ya mang fake account yena ngwaneno le ha keke a tseba hona le Modimo ya tsebang ntate Motaung ke shebile nako le tshwanetse re ho ye mong hape ke kopa o ye temaneng ya borobong Modimo sa utlwile Moshe wa sejwa temana ya borobong re khalefo ya Jehova ya batukela mme a tloha le rula tloha tenteng mme hang Meriama ya iba mo lepera aba mo sweu jalo ka le kakate abana lepera la
Tsamaya, Meriama le tliswe ke ditshebo tsa hae momamedi a ke re eme hantle bakeng lena Meriama ha monana le lepera jwalo ke ka baka la o ba molomo wa hae o no hana o oma ya leleme la hae e ne le leleme le nang le tjhefu o na kgona o seba ngwanabo a bua ngwanabo hampe bohloko ke bona o seba ngwanabo le ngwanabo e mo ei monna seba ngwanabo le Aaron bana ba motho ba emel a ile nngwe kgahlano le a le mong modimo a keke a thola ha ke tsebe na ke ntlong e fenye ke tshwanetseng ke bue le bana ba oh yeah mamelang bana beso mamelang bana ba ka ha ba le tswela pele le lwantsha ngwana bo lona ke tsebe modimo a keke a thola a keke a thola ke kopa pele kgalefo e le tukele sokolohelang ho modimo le etse kgotso le ngwana bo lona maine o tla mo mamedi ya re moruti re entse ntho tse bohloko amen ha ke hane ha ke phele oh yeah empa ke re mo tshwarela o ska tsamaya ka tjhefu mmeleng wa hao hobane ha o hana o tshwarela ntate Motau mo tsebe taba eo e tla kokona wena ha ke hane o le entse dintho tse sehloho empa ke re mo tshwarele pelong ya hao ntate Motau ka lebaka la nako ka lebaka la nako ke kopa o mathele o ye pelenyana fela 225 re bone bana ba motho ba lwantsha ngwana ba bona ka hobane a nyetse mosadi e seng favorite ya bona ke tsebe na bane ba batla a nyale mang oba Moshe yena pelo ya hae e ne rata morwetsana wa Kushe Tate Motau taba yena ya kgathatsa o kena metseng o fumane bo squeeze ba lwana o thole bo mang ho lwana o thole Tate Motau e le ntho e tsebe oh yeah re sere le bukeng ya ba ahlodi buke ke ba ahlodi kgaolo ke le 10 le nang le motso le mong ba ahlodi 11 ei magulong yona a tsina ka etsaba hai re kala temaneng ya bobedi maine o etsa ke tshabel nane o lena man Tate Motau bana ba motho ba ntse ba lwana hai le hona jwale hona le ya itseng nna le eno le ha ka shwang keke ka ya ka mophata ei Tate Motau bana ba motho ba ntse ba lwana qetetseng o bua le yena ebe o so kwatile ho lokalo Tate Motau temana ya bobedi ba Ahlodi chapter 11 momamedi moruti re kopa o no tswa ke re khona o tseba re tsebeletsong ya Sesotho fela ho lokile Judges chapter 11 verse 3 mohatsa khiliate Tate Motau ona motswaletse bara Tate Motau itse o bane bara ba mohatsa hae ba hole Tate Motau ba lelekisa Jafeta ba re ho yena Tate Motau o keke wa ja lefa la ntlo ya ntata rona Tate Motau hobane o mora ba Tate Motau mosadi o sele bana ba monna le mo oh yes go ba fela ba hole na kwena ka o fela ntse ba le hantle Bibele re ho ba ba hole ba tseba Jafeta ke ngwana ntata bona tata bona ha sa phela ba ne ba mo anametse oh yes ba tseba ditshobotsi ke tsa bona maine tata bona ha pata o buile hore ngwana yena ke ngwana bollo pok ya re ba ntata bona shebebele re ba mo lelekisa o tla ba mo lelekisa ba re ba ro keke wa ja lefa lantataruna ai maine monna bana ba motho ba ya level nyo ba tseka le dintho tse ba sa di sebeletse ai man ba ya level nyo ba batlang ho nka dintho tse o bua nnete ngwana ye mong le ye mong a tshwanetseng le yena a abelwe ha e le ntatai yena ba mmella ka thoko tsatsing leo Tate Motau a paka thotonyana le tsatsing leo hlambana ba ba mo jwetsa hore o ngwana mosadi o sile pain ene le mo na pena ka o fela o holela mo pain ene le mo ye re ngwana mosadi o sile yeah Tate Motau bana ba motho ba leleka Jafeta
se hanyata sela monna le tsole mahlahla suka ba mo lelekisa fetoha mophaphathe temana ya boraro bana ba ba se ba mo tlohetse. Verse 3 madi ya ba mo rejectile temana ya boraro ha yo ka tlunya ntata ya mosile temana ya boraro ya ba jafeta o baleha ke o tshaba bana ba bo aya a naheng ya Tobe. Ntate Motau banna ba lefela ba phuthela ho yena mme banna ba futua le yena. Ntate Motau mo lahluete bana babo empa o bua nnete Jafeta yena ntwe modimo a beile modimo yona e tlo tshireletsa le batho bana ba sa mmatleng. O ilo tholwa ke banna ba Tobe bebele re banna ba futuha le yena. Ntate Motau mo re leng teng ke mona ke hore o mo tsekisa ntate lona ha sa leyo ke hona le mo jwetsa. Ntate Motau a ke tsebe mo mamedi ke kopa o kene official page ya rona hobane hona le bohloko bao mo mamedi ya mong a reng nna ke lelekuwe ke bana beso nna ke tswile ka tlung ka baka la bana beso ha le mpona ke phela tjena. Yes sir. Ke hanwe ke rejectuwe ke madi yaka bana beso madi yaka ke lelekiswa ko ona a mo lelekisa. Ntate Motau hona le mantsho ke la ka tsang hore bana ba motho le ha ba ka ba lwana wa tseba Ntate Motau hona le tsiu yo hlokang bana beno hona le tsiu yo lakatsang e ka ba ka tsoha mabitleng ya wa ba le bona man hona le nako yo batlang ho jara le bona o atsa o bua nnete na le nako yo hopolang hore ene ra ke tshwere ka mona ya abdi comfort ya tshware ka mona. Yes sir. Na nna ke ne ke tshwara ka mona ke tsebe ha buti ra mosela o tla tshwara ka ke tshwere ka mona mo ina ka moabu ka tshwara ka mona. Oh yes sir. Hopola nako yo empaneng Ntate Motau re kgothala ka o tseba hore modimo wa re jarela re kgothala ka o tseba hore modimo o teng re kgothala ka o tseba hore ya re tshepisitseng o a tshepahala mo mamedi ke kopa o lo balla ngwaneno le wena o ipalle ha re na bala nako ha iyo ke kopa o bale ba Efese khaolo ke ya bone o bale temana ya bobedi o tlole temana tse ding o bale temana ya 29 o tlole temana tse pedi o bo bala temana ya 32 ha o ketile o bale bukeng ya ba Filipi epistolo ya Paulus ba Filipi o bale chapter 2 verse 3 o fika verse 4 ntate ka lebitso la morena Jesu re lwanne ho lekane Amen. re hloyane ho lekane Amen. re buane hampe ho lekane re nyonyane ho lekane ntate ye mong hona jwale ka lebaka la ba e mong sale a ntsa mo mathela etsa ka jeno lena modimo wa ka ha kgone le ho etsa eng kapa eng. Amen. Ke kopa o re fe pelo ya hao ntsha ena ye mpedisitla ifotola modimo wa ka lahlele hole jalo ka botjhabela bo le hole le bophirime. Amen. Lahlele hole jalo re rapela hona jwale re sa khutlelana le bana ba bo rona ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. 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 Ntate Maine Ntate Motau ke na le letswalo e ka re tla tlameha ho nka part 3 re nke re ye karolong ya boraro ya bana ba motho. Re qadile bekeng e shuleng ena ne le karolo ya bobedi e ka re pali ena e tla tswela pele re nke ya boraro. O tlo utlwa karolong ya boraro ngwana bo emo ha Maine yena o tlo utlwa karolong ya boraro. Ntate Motau ha sa seba ha sa bua o tlo utlwa ntho tse bohloko tse wa di etsa. Maine ha re fe modimo sebaka e tsena se solo ho dia holo ke